A medida que comienzas a andar fuera del camino, el camino aparece. Si no dejas atrás el pasado te persigue. No puedes encontrar tus propias riquezas si caminas por donde siempre has caminado. Es dar vueltas en círculo, más de lo mismo. Rumi añade, debes derribar partes de un edificio para restaurarlo. Y lo mismo ocurre con una vida que no tiene espíritu. Para ello, tienes que enamorarte de la incertidumbre y confiar. Poner punto y final a ciertas cosas para dejar espacio a otras. Aquello a lo que te da miedo renunciar, ocupa el sitio de lo que deseas. Hay que estar dispuesto a abandonar lo que uno es, dejar ir,